Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi ad ɛerḍeɣ ad rreɣ tajmilt i kraḍ n yitran yemsan, neɣ kraḍ n yitran yemmuten. Kraḍ n yitran i ɣ-iǧǧan s wudmawen, qqimen-d s yismawen. Ad ɛerḍeɣ ad wen-d-ɣreɣ asefru-agi sɣur Ṣaliḥa Ben Dahar. Ssarameɣ ad yili di lebɣi n myal yiwen deg-wen. A yemma i yeṣɛeb lefraq, isem-is kan ineqq. Ḥemmlent wallen-iw d isaffen, mi slant ayen akk i d-yeḍran. Ula d iles-iw iɛuggen ɣer lmenṭaq, ad s-tiniḍ yewwet deg-s lebraq. Ṣṣura-w tebɣa ad teṭṭerḍeq, acḥal yuɛer lfiraq. Tamurt n Leqbayel akk teḥzen, ula d igerdan faqen s yitran yemḥan. Nna Ɛelǧiya ḥanac i yi-d-iruḥen. Nna Ɛelǧiya ḥanac i yi-d-iruḥen. Ass-a fell-asen ad ssefruɣ ismawen-nsen. Ass-a fell-asen ad ssefruɣ ismawen-nsen deg wul ur meḥḥun. Taqsiṭ lmut tewɛer, acḥal iberdan i tesɛa. I yebɣu yuɣzif leɛmer, ama f umecṭuḥ ama f umeqqran. Ncallah lǧennet akk ad ken-iqablen, ncallah d lǧennet akk ara ken-iqablen. Sgunfut di talwit. Yidir, Nna Ɛelǧiya, Ḥanaci. Yal yiwen amek d wayen d-yiwi i tmurt n Leqbayel. Ḥanaci yezga yessefraḥ ilmeẓyen n Leqbayel. Leɛmer i ten-yesneɣna. Mkul mi ara d-tawi taqbuct la JSK neɣ tarbaɛt n yilmeẓyen, tamurt n Leqbayel akk ad tenhewwel, ad tefreḥ. Anda-ten wussan-nni? Yidir, ulac agrud ur yezzuzen ara, ulac axxam ur yessefreḥ ara. Nna Ɛelǧiya i d-yesɛan aɣewwaɣ, le rebelle, am akken ula d nettat daɣen rebelle. Sgunfut di talwit, ilit d itran n yigenwan, ɛasset-d ɣef tmurt n Leqbayel, imi ulac tasuta ara ken-yettun. Iɣsan-nwen di talwit.